Kepentingan umum adalah di atas kepentingan pribadi dan golongan. Ya, tapi pada kenyataan jih pakriban, moto dinas jeuet ngui barangkaho. Nyan hana tateumé meunyoe di nanggroe Eropa. Nyoe teumé lagée nyan, langsung payah piôh. Jadi nyoe perbedaan nyang pakriban seunipat hukum di saboh-saboh teumpat. Jadi deal di likot layeue, beutôi, nyan kondisi di sinan lagée nyan. Ya, takalon, tapi di dalam pengalaman lawét nyoe taudép nyata di sinoe, deuh, kon hana korupsi. Nyan hana, tetapi nyatanya na korupsi di sinoe. Na buet-buet meulanja laén, na. Tapi na koridor, na batasan hukum nyang han keumah ipeulaku. Malah di tingkat perusahaan lagée di sinoe, kamoe meusti na meuteken saboh tingkat kerahasiaan saboh-saboh peukara. Nah, jadi nyoe nyang di teumpat di sinan hana. Nyoe keujadian baroesa siji na ureuëng dari dinas maté di Medan ngon moto dinas. Kiban cara nyatanya. Nyoe na peugah, seunipat nyang na di Indon umum jih, atau di dunia Melayu, nyan hana saban lagée haba bunoe. Gob watée peutimang saboh-saboh hukum, na jalur, na beunemat nyang pasti-pasti, na seunipat kan hana. Nyoe that meubeda ngon keuadaan di sinan. Jadi pengalaman lagée bunoe dan saboh diskusi laén bunoe beungoh lagée nyan cit, na pengalaman nyang berbeda. Rakan-rakan di nanggroe nyan pengalaman nyang peugah lôn secara pribadi di udép di nanggroe hana neupeurasa pakriban nyatanya. Jadi, bagaimana nilai-nilai keadilan nyang na di dalam pemilu, boikot ekonomi, nyang di geutanyoe hana bayangan bak bansa geutanyoe pakriban nyatanya. Karena hantom geukalon hase. Jadi, ureuëng tanyoe geuharap saboh hase nyang segera deuh. Nyoe watée singoh tajak rally referendum 2 juta droe, lusa akan merdeka. Nyan harapan ureuëng tanyoe di nanggroe. Ya, akibat jih peue? Kecewa. Nyang mandum jinoe meunyoe tameuceukat, tagrak referendum, ka lheueh siji taboikot pemilu ka tom dan nyoe ban saboh tatipak tungtung nyan lam krueng siji. Nyang kayém. Jadi, konsistensi di dalam perjuangan ureuëng geutanyoe rayeuk that harapan, meunyoe tapeubuet langsung na hase. Ya, jadi meunyoe harapan lagée nyan memang lam perjuangan akan brat. Ya, ladum mungkin payah piôh. Nyan deuh takalon. Lôn pikir nyan respon bacut, deal-deal di likot layeue kan hana, na, hana tanafik ata nyan, tapi hana bandum berlaku. Di tingkat di nanggroe-nanggroe maju, peukara nyan cukup brat di lhôh. Nyang baroesa miseujih, tingkat Menteri Pertahanan di Jerman keudroe payah turut. Ya, karena akibat lagée haba bunoe keu masalah deal, karena iba aneuk jih iba lam pesawat untuk ya peutreun bak saboh teumpat untuk rekreasi. Nyan hanya sebatas ya ba jih lam kapai dinas. Meunan cit menteri-menteri sigohlom nyan, Helmut Kohl 16 thon meukuasa. Saboh kesalahan nyang dipeugét singoh payah piôh. Kan untuk tapeurunoe lom ureuëng keulayi bahwa nyan kan cara nyang beutôi untuk tapeujak buet. Hana sasoe nyang jeuet garanti, hana sasoe jeuet nyang kheun 2 thon keu geutanyoe merdeka. Hana sasoe jeuet kheun ata nyan. Hana, dak miseue Presiden Amerika, Presiden Biden nyan kheun 2 thon keu merdeka Aceh, han jeuet tapatéh cit. Tasoe lah laén meunan. Jadi ata-ata nyang nyan, harapan-harapan model jameun nyan hana lé tapeugah, tapi tameurunoe ngon peunan cara nyang leubeh beutôi untuk tapeujak buet nyoe. Beuleubeh na transparansi. Meunoe cara tapeubuet buet. Hana, maksud jih, tapeugah rakyat leubeh seungsara nibak nyang ka seungsara ureuëng nyan jinoe untuk peugét buet Aceh Merdeka. Nyan hana beutôi cara lagée nyan. Geutanyoe peudong Aceh Merdeka supaya nanggroe geutanyoe beumakmu, kon untuk tapeureuloh nanggroe. Dan buet nyan untuk tapeudong nanggroe, tapeumakmu nanggroe. Deungon nyan keuh geutanyoe meuteumeung daulat nanggroe. Nyan saboh. Lheueh nyan regenerasi bansa Aceh nyan na kheueh sipeue-peue nyang paleng-paleng brat tantangan geutanyoe ukeue nyoe. Lagée lôn thée keudroe watée lôn meusapat ngon ureuëng-ureuëng Aceh, nyoe lakée meuáh langsong-langsong bak ureuëng Aceh di gampông. Meunyoe lôn meusapat ngon ureuëng-ureuëng Aceh di luwa nanggroe, ngon aneuëk-aneuëk manyak generasi ukeue bansa Aceh nyang di luwa nanggroe, ureuëng-ureuëng nyan leubeh na rasa bahwa ureuëng nyan na kheueh ureuëng Aceh. Nibak watée tawoe u gampông, tameusapat ngon ureuëng-ureuëng Aceh, ngon aneuëk-aneuëk miet Aceh di gampông, rasa keuacehan nyan ka gadôh. Ureuëng nyan, aneuëk-aneuëk miet di gampông nyan leubeh bangga meunyoe geurasa droe geuh lagée peunan takheun, modern, miseu lagée nyan, ataupun leubeh geuseutôt perkembangan di media Indonesia, Indon, miseu lagée nyan. Sedangkan aneuëk miet di luwa nanggroe hana, leubeh deuh takalon bahwa jih ureuëng Aceh, miseu lagée nyan. Jadi, ukeue lom regenerasi untuk ureuëng Aceh nyoe, adak jeuet geutanyoe beujeuet tapeugét komuniti generasi ukeue Aceh nyang na di gampông dan di luwa nanggroe, beujeuet ureuëng nyan sare-sare keudroe-droe geuh bagi-bagi haba dan saling meurunoe sare keudroe-droe. Jadi hana gadôh identitas generasi ukeue geutanyoe sebagai generasi ukeue Aceh nyang mantong geupakoe peukara Aceh, nyang mantong geupakoe peukara Aceh merdeka. Jadi meunan lôn rasa, geutanyoe payah tathée, payah taakui bahwa buet geutanyoe ukeue kon peudong daulat mantong, peudong identitas geutanyoe sebagai ureuëng Aceh nyan pih saboh tugaih nyang seb brat keu geutanyoe. Bahasa geutanyoe karab gadôh. Aneuëk miet, miseu aneuëk miet di rumoh kamoe mantong. Aneuëk miet nyan jipeugah haba bahasa Aceh, bahasa Inggréh. Iwoe u Aceh ka hanjeuet ipeugah, hanjeuet imarit ngon aneuëk miet di Aceh. Pakon ladôm hana lé peugah haba bahasa Aceh. Pakriban nyan? Ipeugah haba bahasa Inggréh, hana jeuet cit, hana jeh kan? Jadi, payah tapeugisa keulayi. Le that buet nyang jeuet tapeugét nyang seupadut jih hana meulanggeh nibak huköm-huköm, dumpat mantong pih huköm nyang tangui meunan. Tapi ata nyan untuk tapeutheun dan tapeupasti bahwa bansa Aceh nyoe sampoe meureutoh thon ukeue pih mantong na. Meunyoe han, bék takheun Aceh merdeka, bansa Aceh keudroe pih hana lé na. Lagée nyan mantong dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Jadi proses kesadaran lagée haba bunoe nah. Jadi trauma nyan na padub-padub boh. Sebab meunyoe jeuet identifikasi, teuntée na ubat. Jadi kan hana ubat nyan. Teungku Jul, tetap semangat kan, Teungku Jul, eh? Ya, insya Allah, dan kerja nyata geutanyoe ukeue nyoe akan takalon. Insya Allah, gurée, meunyoe lôn, ya, hana lôn sejak ureuëng droe, kan? Karena mantong semangat. Ya. Cuma keunya kendala geutanyoe nanggroe jinoe. Nyang keunya, gurée, udah tapeugah perkara perjuangan. Kiban dah, kon han geutanggapi karena ka brat kecewa. Brat kecewa karena ka ipeungeut bangsa. Han ipeukianat. Jadi di ureuëng awam di nanggroe geutanyoe, geucok, geutak mandum ju, tak sare mandum. Nyan nyang hék inoe gurée. Nyan lôn rasa nyan gurée. Nyan neueu kan icok ju simbol geutanyoe tapeugah meuteu'oh awaknyan nyang peugét. Nyan di komunikasi di balik fakta. Padahai awaknyan kon lam sarong, ka lam sarong jaroe penjajah. Sedangkan tanyoe mantong lillahi ta'ala beumeudaulat Aceh na bubu. Tapi ata-ata tanyoe di pengkhianat nyan. Nyan. Bahkan bak-bak ureuëng awam nyoe, nyang ureuëng nyoe peubuet di luwa nanggroe nyan, nyan dimanfaat di musoh laknatillah nyan. Dimanfaat. Meuteue awaknyan nyang peubuet nyan. Padahai awaknyan sit ka beutôi-beutôi diikot penjajah. Nyan ban dicok keuseumpatan lé penjajah. Ban tarong jaroe jih. Nyan keubeunaran lagée gurée bak lôn. Terima kasih. Assalamualaikum. Peukara-peukara meunarék bak uroe nyoe, bah, tapi watée ka bak ujong. Teuma bacut sinoe lôn peugah, tujuan geutanyoe lam grup nyoe seubeutôi jih untuk geutanyoe tateurimong training supaya beujeuet geutanyoe tapeutrang keu bansa Aceh nyang laén atawa soe-soe mantong para perjuangan nanggroe Aceh. Nyang mungkin hana tamong dalam padum-padum minggu nyang ka likot, lôn keuneuk peugah, geutanyoe ka lheueh tameucakap peukara surat peunyata, peukara struktur PBB, dan nyang peukara HAM, peukara deklarasi HAM jinoe. Jadi, kadang rakan-rakan nyang hana meurumpok info nyan, kadang jeuet geulakée dalam grup, jeuet tajok nyan. Dan nyan, bak peukara uroe nyoe, lôn bacut keuneuk peugah, geupeugah lagée nyan, prang keu ureuëng Aceh nyoe, prang ngon meudeh, prang ngon ekonomi, prang ngon propaganda, politik luwa, prang teumuléh. Jadi, bunoe na haba, pakon lagée Israel nyan, nyang jipoh bansa Palestin atau bansa-bansa laén, awaknyan seolah-olah jiteumeung, habéh jiteumeung keumeunangan, bah habéh jipeubuet buet jeuhet. Meunan cit keu geutanyoe bansa Aceh. Cuntoh lôn peugah. Nyan watée jipoh bansa Aceh, teuntara Indon, bak peukara blang lancang, bak peukara Exxon Mobil Oil. Ka lheueh teuba keudeh bak mahkamah di Dallas, Texas, talo bansa Aceh. Padahai nyata-nyata, nyata di dalam kiban jiteupeue bansa Aceh. Pakon jeuet talo? Sabab geutanyoe hana keukuatan. Bansa Aceh hana keukuatan. Lé hana lé meuteumé. Ya. Sedangkan meunyoe tapeubandeng ngon nanggroe Yahudi, nyan na meuribée droe ureuëng lagée tukang di Tiro. Maka jih pakiban awaknyan teuga bak jipeugét propaganda. Itu dikheun lewat Palestin, nyoe kamoe ka jipoh lagée nyoe, lagée nyoe. Dipeugah pane na awak droe keu timbak roket kamoe. Nyan dipropaganda masa bunoe nyan. Kan arti jih, PBB nyan lagée hana meuuntông keu geutanyoe. Cuma geutanyoe bak peusampoe info keu geutanyoe kan. Geutanyoe sama ada han cit ureuëng, diplomat Indon nyang diintat keunoe u Jenewa baroesa nyan, si Ruansyah nyan, nyan kewarganegaraan Indonesia, tapi ijak sikula di, ya, tapi nyang lôn peugah asli di Switzerland ijak sikula. Tateupeue hak droe deuh, beutatuoh pat. Lheueh nyan, beukeumah tapeutrang bak bansa Aceh nyang laén. Nyan keuh meunan bacut lôn. Jeuet, terima kasih, ya. Ya, nyan bayangan bacut, pengalaman siji watée tajak lam kantô nyan, nyan meupok ngon ureuëng droe, ureuëng Aceh cit, nyang pakiban gob jimeu'en, di musoh pih kirém, iteupeue bahwa geutanyoe aktif, geutanyoe tapeugét kampanye, ban saboh nyan, na untuk dilawan nyan meunyan, ureuëng Aceh keudroe pupok. Sehingga, lagée haba nyan keu pihak bansa laén kalon nyoe jeuet keu pertimbangan lah. Tapi hana nyoe jih, tapi nyan keu geutanyoe beujeuet keu saboh pelajaran nyang tahadapi meujan-jan, ureuëng Aceh keudroe. Nyan tateupeue pasti. le that adak di Jerman awai meunan cit watée masa-masa konflik nyan di sinoe dipeuduek nyan ureuëng Aceh. Meunan cit meunyoe di Inggris nyan turun-temurun nyan saboh masa ureuëng Aceh jeuet keu duta rayeuk di Inggris. Iboh sebagai perwakilan RI, nyan nyata jinoe nyang tateupeue meunan cit ban lingka donya nyan na ureuëng-ureuëng Aceh nyang memang bela kepentingan Indonesia, kon di dalam mantong, di luwa nanggroe lagée nyan. Nyoe teujih keu info keu geutanyoe bandum nyang na lam forum nyoe. Jeuet, terima kasih Ibrahim Hat. Dari lôn bacut mantong. Lôn kira meunoe, geutanyoe sama-sama tateupeue peukara nyang paleng rayeuk keu bansa Aceh uroe nyoe, geutanyoe hana tateumeung meurdehka, na kheueh peue sabab ureuëng hana lé seumangat, ka rhot seumangat, ka gadôh roh. Ya, jadi sabab nyan kheueh untuk geupeuék roh, watée ureuëng-ureuëng awai kheun kru seumangat. Nyan nyang untuk geupeuék roh. Jadi meunan cit deungon peukara geutanyoe uroe nyoe kiban cara untuk tapeuék roh bansa Aceh deungon le tabi peunerangan. Ya, jadi seumangat nyan akan trok keulayi. Bah that pih mantong ramé ureuëng nyang seumike meurdehka, ramé mantong ureuëng geuteupeue peukara ideologi Aceh Meurdehka, cuman hana seumangat lé untuk geupeubuet-buet. Nyan peue lom bak saat nyoe geutanyoe teungoh krisis peumimpin, hana peumimpin sidroe nyang jeuet dong ikeue nyang jeuet peusaboh bansa Aceh. Nyan, jadi sabab nyan kheueh peunerangan bagi geutanyoe uroe nyoe peunteng that-that. Peue-peue nyang jeuet tabi peunerangan keu bansa Aceh di nanggroe untuk tapeuék seumangat ureuëng nyan, maka lôn kira nyan kheueh nyang tapeureulée tapeugét uroe nyoe. Deungon na peunerangan, maka seumangat bansa Aceh uroe nyoe akan diék keulayi. Ya, jadi miseue cuntoh jih, watée tabi peunerangan lagée nyoe, peue-peue nyang jeuet tasipreuk bak sosial media, peue-peue nyang jeuet tapeugah bak ureuëng di nanggroe. Miseue sikira jih, taék bak TikTok, bah that pih takalon aneuk-aneuk dara nyang meujoget-joget, dan geutanyoe bék tapike lam peukara nyan. Jeuet taék bak TikTok, tabi peunerangan keu 1000 droe ureuëng, supaya diék seumangat. 1000 droe ureuëng nyan ibi lom peunerangan keu 500 droe ureuëng. 500 droe nyan ibi lom peunerangan keu 1000 droe ureuëng teuk. Jadi lagée-lagée nyan lah. Nyan sabab meunyoe geutanyoe hana tateumeung seumangat dari bansa Aceh uroe nyoe bah that pih ka lheueh na ideologi Aceh Meurdehka, maka sampoe pajan-pajan pih geutanyoe untuk tateumeung meurdehka, maka meukarat bagi geutanyoe. Jadi, peue cit nyang peunteng? Peunerangan, peunerangan, peunerangan. Meunyoe dalam bahasa Inggréh ikheun, watée ureuëng dijak mita teumpat, saboh-saboh teumpat, jak bloe rumoh, peugét bisnes, ikheun location, location, location. Jadi, lokasi, lokasi, lokasi. Meunyoe ka meuteumeung lokasi nyang gét, maka geutanyoe neuduek rumoh geutanyoe atawa bisnes geutanyoe ka meuhase, ka na teumpat nyang gét. Jadi, dalam peukara geutanyoe, uroe nyoe, bak saat nyoe nyang tapeureulée peunerangan, peunerangan. Kira nyan nyang peunteng that bagi geutanyoe. Jadi, lagée nyan mantong keudua. Terima kasih, Baik That. Jroh, terima kasih. Lôn pike nyan ka teuntée akan tapeulaku. Oke, nyan bacut sibagoe narit tatôb pertemuan geutanyoe uroe nyoe. Mudah-mudahan peue nyang ka tameurunoe uroe nyoe na manfaat keu geutanyoe bandum. Pos konflik nyan cukup brat, kon keu geutanyoe mantong, di ureuëng-ureuëng nyang tugaih biasa i luwa nanggroe kadang-kadang teukeujot ngon keuadaan-keuadaan nanggroe. Tujuan nyan watée gisa u nanggroe jih, awaknyan na program nyang dikheun rehabilitasi, jadi sosialisasi keulayi lam komuniti di teumpat. Nyan biasa na peugah meunan cit pos konflik di Aceh, ka sepatut jih awai kon meusti na program-program lagée nyan untuk ngatasi apa, ureuëng-ureuëng nyang memang trauma atau kecewaan nyang cukup berat. Karena nyan secara psikologi nyang pengaruh keu ateueh bansa geutanyoe jinoe siat. Di samping tekanan-tekanan ekonomi miseue jih nyang peugét ureuëng meutamah lom brat lam watée tamarit peukara perjuangan. Ka tapeupada ilée narit geutanyoe.